Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita ngarap ke kita meruan gerai, diberekatka Allah Taala dalam semua pengawa. Lalu begulai enggau aku sehari tu, Pastor Chan ti deka ngulu kitai dalam program begulai belajar. Nyadi kena kitai ngepun ke tu kitai diau enda lama aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di serega kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan laban kami bisi timpuh endur kami deka belajar jaku nuan Tuhan iri kami Roh Kudus nuan dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Bala peninga tu nyudah datai dalam minggu ke sepuluh dalam kuarter ketiga endur kitai nyerungkai pelajar-pelajar ke manah di dalam bup Mark. Nyadi pelajar kitai kali tu ngenangka hari-hari ke penudi. Iya nya ngenangka utai ke nyadi ba timpuh pengujung lebuh Jesus nyudah datai nyuka datai ba pengujung pengawa iya di dunya menya dalam 2000 taun ke udah. Nyadi Ayat kitai, ayat kunchi di ditemu kitai kali tu iya nya dalam bup Mark bagi 13 ayat 26 enggau 27 madah munyi tu, Udah nya baru Anak Mensia deka datai dalam remang ngena kuasa enggau mulia ti besai. Udah nya iya deka ngirumka bala melikat lalu ngempuruka bala nembiak iya ke udah dipilih iya ari empat iti sukut dunya, ari dunya sepiak ngagai dunya sepiak. Nyadi ba dia ngenangka lebuh hari penudi. Ngenangka penatai Anak Mensia, iya nya Jesus. Tang sebedau iya datai, iya udah meri tanda-tanda ke tumu ngagai bala murid iya. Iya udah madah ngagai bala sida dalam bup Mark bagi 12, bagi 13, nama chara pengidup ke patut dititih sida iya. Nyadi ti kitai meda ba keterubah, lebuh Jesus ngenangka pasal utai ke nyadi ba pengujung dunya tauka hari-hari penudi iya ke disebut di dalam Bup Kudus, lebih agi dalam bup Mark, iya madahka pasal siku indu, indu ke balu ke meri duit pirak tauka tau dikira kitai diatu nya dua sen, dua sen duit pirak nya tadi tauka duit engkeranju mina mimit amai nilai. Nyadi pekara tu tadi nyadi ba Rumah Sembiang di Jerusalem. Nyadi Jesus kali tu fokus iya ngenangka pekara ke nyadi ba Rumah Sembiang ke di Jerusalem. Nyadi dalam bup Mark bagi 12 ayat 43 ngagai 44 iya madah munyi tu, Siku indu balu ke seranta datai lalu nepu kedua singkap duit engkeraju ti mimit amat rega. Jesus lalu ngangauka sida murid iya lalu bejaku, Enggau bendar aku madah ngagai kita, Indu balu ke seranta ke udah nepuka mayuh agi duit ke dalam sarang wang nya ari semua bukai. Laban sida ke bukai nya tadi meri ari pemayuh utai ke dikemisi sida. Tang indu ke seranta tu udah meri semua ti dikemisi iya sereta utai ti dikena iya beridup. Nyadi indu tu tadi ditemu sigi seranta, nadai laki lalu idup pedis. Tang, pemeri iya kena nyaup pengawa Allah Taala. Iya nadai ngira nama politik ke nyadi dalam gerija maya nya, penusah ke nyadi dalam rumah sembiang maya nya. Iya nadai madah, Oh, sida imam, sida Farisi tu nadai nemu nguna duit. Nadai berundingka nya. Tang nama runding iya? Iya semina madah, Tu kena nyaup pengawa Allah Taala. Ngambika pengawa Tuhan nya tadi tau ngerembai. Ba dia kitai meda, Endur peranan setiap kitai lebuh ba hari-hari penudi, nama bagi kitai tauka nama utai ka diserah kitai ngagai Tuhan ngambika ulih ngemaju, ngambika ulih ngasuh pengawa Allah Taala nya tadi jampat agi tembu. Enda ngira nya ari segi talenta kitai, pengelandik kitai, penemu kitai, sebarang utai ke ulih dikereja kitai eh ke ulih ngasuh berita Injil nya tadi nama datai ngagai orang bukai. Nangkanka nya lebuh. Jesus udah tembu bekenangka indu ke dipeda iya meri pemeri ke chukup mimit nya tadi. Dia Jesus lalu madah, dalam bup Mark bagi 13 ayat dua, Jesus lalu nanya iya, Kati nuan bisi meda rumah ti besai nya ngenangka Rumah Sembiang Jerusalem? Jesus lalu madah, Nadai sigi pen, tauka sigi pen nadai meh batu nya deka mengkang betusun baka nya, semua batu nya deka nama? Diruntuhka megang. Nyadi ba dia, Jesus madah, Ngenang ke timpuh nya, dia rumah sembiang deka diruntuh. Rumah sembiang deka dirubuh. Utai nya amai nyadi. Kira ke 70 AD, okay, dalam genturung 70 AD, dia askar Rome ngeruntuh, ngerusak ke rumah sembiang Allah Taala lalu ngujung ke utai nya amai nyadi. Nyadi ba dia kitai meda, lebuh pengujung dunya, orang deka ngachau, orang deka ngerusak, orang deka ngeruga pengarap siku-siku kitai. Reti nya, Nadai siti batu ke betusun atas pang diri lebuh penusah datai, penusah mangka. Tauka utai ke pemadu jai datai nuntung lebuh hari-hari ti penudi. Nadai utai deka mengkang, nadai utai ka meruan. Nya ngenangka lebuh pengujung dunya, lebuh Tuhan datai, nadai utai ke meruan. Enti enda, kitai bepanggai enda bepaut ba Iya. Nya kebuah dalam bup Mark bagi 13 ayat 14, Tuhan madah, Tang lebuh kita meda utai ti pemadu jai nyadi, bediri ba endur ti enda patut alai iya bediri, awakka orang ke macha meretika tu, orang ke di Judea enda tau enda rari ngagai bukit. Utai ke disebut Jesus madah utai ke pemadu jai deka nyadi ba orang ke enda setanah enggau Tuhan, deka ngerusakka orang tauka ngerusakka menua, ngeruga pengidup orang ke arap. Nyentukka ngerusakka rumah sembiang baka ke udah dikereja bala sedadu Rome ba taun 70 AD. Nyadi baka ni kitai ulih nyediaka diri? Tanya ditu, baka ni kitai ulih nyediaka diri betunga enggau utai ke pemadu ngenakutka kitai ke ke dah disebut Jesus ngagai bala murid iya menya? Udah tentu, bepanggai ba Tuhan, bekaul enggau Allah Taala nya meh kunchi iya bala peninga. Nangkanka nya, lebuh Jesus ba rumah sembiang nya, Jesus mega madah, Ukai semuti rumah sembiang nya deka di dikachau, diruga, diruntuhka bala munsuh. Tang mega, orang ke besembiang dia. Nangkanka nya, penusah ke besai mega deka datai. Ukai semina utai ke pemadu jai datai, tang mega penusah ke besai mega deka datai. Nama penusah nya? Ti kitai meda dalam bup Mark bagi 13 ayat 19 iya madahka, Laban lebuh maya nya ila penusah ti amat besai deka nyadi, baka ti nadai udah kala nyadi kenyau ari penumbuh dunya nyentuk ngagai diatu tauka jemah ila. Nyadi ditu kitai meda bala peninga, orang ke nitihka Jesus deka diperinsa lalu sekeda napi ukum ke berat, nyengkaum Peter empu ke ninga jaku ari Jesus lebuh di rumah sembiang Jerusalem nya tadi. Peter empu nama diregang tunsang ketegal pengarap iya. Sekeda nya tadi baka Paul ditama ke dalam jil lalu ba dia Jesus ngenangka iya nya ba pasal sejarah. Bisi siti tanduk ke mit nya deka ngemediska bala nembiak Allah Taala, nya deka ngerusakka nembiak Allah Taala tang enda ulih ngerampas pengarap sida ari Allah Taala enda ulih ngerampaska pengidup sida ke udah diserah ngagai Tuhan. Nyadi, bala orang ke arap ti nitihka Jesus diperinsa ulih tanduk ke mit dalam timpuh ke chukup lama dalam sejarah ke lama. Dalam timpuh 1260 taun tauka taun nubuatan iya nya tiga taun setengah. Nyadi lebuh maya nya Jesus meri jaku tangkan, amaran, pasal Kristus ti pelesu. Pengarap Kristian ti ditumbuhka nya berengkah baru. Tang, taja pia, iya meri jaku tilit ti luar biasa ti baka nya, iya ke udah nyadi nyata nyentukka kemaya hari tu agi mengkang mega bisi orang mandangka pengarap ke pelesu. Nya mega siti penusah ke besai, ukai semina ngeruga ari segi batang tubuh kitai, tang mega ari segi pengarap mega kitai deka dirusak. Nyadi. Jaku nubuatan ke udah diberi Jesus ngenangka penusah ke besai deka nyadi. Nya amai udah nyadi dulu menya, lalu nya mega deka nyadi enda lama agi bala peninga. Lebuh kitai nganti Jesus ke datai, enda tau enda kitai nama? Sedia. Nyadi bala peninga, siti ke munchak daripada Jesus dalam Mark bagi 13 ayat 26 Jesus madah, Udah nya baru Anak Mensia deka datai dalam remang ngena kuasa enggau mulia ti besai. Lebuh semua ti ke udah disebut nya dah nyadi magang tadi, sekeda mensia nya tadi nyau amu kediri empu, nyau enggai niki ke rumah sembiang, nyau enda ibuhka Allah Taala, nyau setanah enggau orang ke ngelaban Tuhan. Lalu orang ke arap sigi amai-amai arap ngagai Tuhan, deka ngintu rumah Allah Taala, deka penuh nyerah pengidup ngagai Tuhan. Lalu enda ngira nama penyadi diperinsa betaun-taun pen, tetap mangaika pengidup sida ba Tuhan. Nya baru penatai Anak Mensia lebuh hari-hari ke penudi. Lebuh Jesus datai, tauka Anak Mensia, dalam jaku bukai, Anak Mensia nya tadi nya meh Jesus. Jesus empu datai mai penyelamat, mai pemenang. Nya nyadika pengadang ke chukup besai lebuh Tuhan Jesus datai. Bala peninga. Ungkup bala kitai ke ninga utai ke nyadi ba hari-hari ke penudi. Enti kitai enda nyediaka diri empu, kitai deka berasai takut, kitai deka berasai rawan, kitai deka ngasai kitai tu tadi nadai layak napi hari nya. Kitai tu asai ke deka tusah lebuh napi hari nya. Tang enti kitai manggaika penuh pengarap kitai ba Jesus bala peninga. Nuan enda deka takut, nuan enda deka rawan, laban nuan nemu, Allah Taala deka meri nuan pemenang. Allah Taala deka setanah enggau kitai, Allah Taala deka ngimbai kitai, lalu kitai deka bulih pemenang. Bala peninga, tegapka pengarap, ratka kaul kitai enggau Tuhan, laban Tuhan semak datai. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga, kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan, laban Nuan udah enggau kami, udah ngiring kami, udah madah ngagai kami pekara-pekara ke deka nyadi lebuh timpuh-timpuh penudi, iya nya lebuh Nuan nyau semak datai ba timpuh ke diatu Tuhan. Iri kami ngena Roh Kudus Nuan ngambika ati, runding, pengidup kami enda limpang. Ngagai bala peninga berekat ke sida ya Tuhan. Dinga sampi kami dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Betemu baru kitai bala peninga minggu baru dalam program Begulai Belajar. Tuhan merekat semua kitai.